Kakak. Bukan kakak, tapi AA. AA apa? AA Tisna. Kamu siapa namanya? Inyong Rika. Jadi berapa AA? Gak usah. Kata bapak saya, menolong tetangga itu apalagi cantik, wajib. Di pangkalan saya cuma lihat Bang Ojak. Bang Ojak sama siapa? Cewek? Cewek, temennya. Pas begitu saya mau naik, Bang Ojak malah bilang, Pak Sopyan, maaf, saya ada urusan. Dia langsung pergi. Bu Tati kenapa? Halo, Heni. Iya, maaf mendadak. Saya udah di Komplek Baru Indah nomor 2. Bisa ketemu? Iya. Susah nyari alamatnya? Enggak. Lumayan. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Tati, kenapa? Bang Ojak, Ma. Laki lo ditangkap polisi lagi? Enggak. Ketulangan lagi? Enggak. Terus kenapa? Tati. Hei. Kamu yang kemarin gak mau naik ojek saya kan? Iya kakak. Kalau sekarang mau? Mau kakak. Kakak, kok Inyong ditinggal? Tenang, saya cuma mau atret aja. Udah? Udah kakak. Berangkat. Makan udah bilang, jangan nikah sama anaknya mantan preman. Lu kagak percaya. Tapi kan Bang Ojak sayang sama Tati, Ma. Nah buktinya sekarang tuh. Lah, kenapa lu, Tat? Ojak selingkuh. Waduh, agak bener ini. Gimana ceritanya? Tadi Bu Nur ke rumah, terus katanya Bu Nur lihat Bang Ojak ramah banget sama penumpang perempuan. Terus? Terus tadi siang pas makan, Bang Ojak dapat telepon katanya perempuan. Bang Ojak kan nggak pernah nggak ngabisin makanannya, Ma. Terus kemana sekarang tuh si Ojak? Kata Pak Sofyan, tadi Bang Ojak pergi ada urusan sama temennya itu. Yaudah, sekarang lo berdua tenang aja ya di sini. Biar gua cari tuh si Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh kak, kak. Kontrakannya Iya kakak. bukan kakak, tapi AA. Aa apa? Aa Tisna. Kamu siapa namanya? Inyong Rika. Jadi berapa Aa? Gak usah. Kata bapak saya, menolong tetangga itu apalagi cantik. Wajib hukumnya. Makasih ya kakak. Aa. Kuat Aa? Kuat. Stop, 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 stop. Saya mau pulang, Be. Saya lagi galau. Bantuin gua dulu nyari si Ojak. Cari di mana? Lah, mana gua tahu? Kalau gua tahu mah ngapain gua nyari? Jalan. Oh, lu mendingan sekarang tenang dulu. Jangan gampang dikomporin kayak gitu. Iya, Mak. Tati nggak pakai kompor kok. Maksud emak, lu jangan gampang kebawa isu. Mendingan lu telepon sono laki lu. Pinjam HP, Mak. Itu bisa juga karena Halo Yang. Ntar ya, abang lagi ada urusan. Siapa? Istri saya. Oh, kenapa nggak dibawa aja sekalian ke sini? Nggak enak kalau datang mendadak. En, maaf ya kalau minta tolong begini. Iya, nggak apa-apa. Saya seneng kok bantu. Iya, udah. Saya pergi dulu ya. Oke. Lu yakin ada suara perempuan? Iya, Mak. Ya Allah. Kalau gitu lu malam ini jangan pulang. Lu tinggal di rumah Mama aja. Iya, Mak. Berhenti, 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 berhenti. Mana, Be? Nggak jadi. Gue salah lihat. Udah jalan. Onde mande. Po Tati, kenapa? Lagi sedih. Sedih kenapa? Ojak selingkuh. Jadi benar dugaan saya. Kasihan sekali Po Tati. Kagak ada si Ojaknya. Saya juga bisa lihat, Be. Tis, lu lihat si Ojak kagak? Enggak. Terus gimana nih, Be? Ya udah, kita balik lagi aja ke dalam. Kita cari sampai dapat. Pur, helm saya, Pur. Jak, Apaan? dicariin Babe. Antar aja, gue lagi banyak urusan. Ayo. Tapi, Mak, Tati nggak tega tinggalin Bang Ojak. Tapi dia tega kan ninggalin elu. Sayang. Sini. Biar emak yang urus. Kalau lu belum mampu beliin rumah, emak masih bisa maklum. Tapi kalau lu sampai selingkuhin si Tati, emak kagak bisa maklum. Sekarang lu pilih, mau pilih Tati apa perempuan itu? Perempuan yang mana, Mak? Pakai pura-pura kagak tahu lagi. Tadi Bu Nur sama Pak Sopian udah bilang kalau lu ada ngobrol-ngobrol sama perempuan. Ya emang iya, Mak. Tat, itu temen lama.